Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul wa tamami kulli salam ma'mula ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa al-arahi jami' ahli baitil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ar-rasulina Hasan al-Basri wa sayyidina Junadil Baghdadi wa sayyidina Syekh wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sayyidina Syekh Abdul Qadir Ajlan wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina Murabbi ar-Rahna Mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa faru'ihim. Summa ila rohi jami' masyayikhina wa alimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zawin huquq alaina ajma'in. Summa ila rohi jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. أن الله الكريم يتغشنا وتغشم ورحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa nahnu nadhkuru asbab ar-raja'i litusta'mala fi haqqil ayisi aw fi man ghalaba alaihi al-khawfu iqtidaan bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih fa innahuma mustamilani ala al-khawfi war raja'i jami'an li'annahuma jami'ani li asbabis shifai fi haqqi asnafil marda liyasta'milahu al-ulama'u alladhina hum warasatul anbiya'i bihasabil hajati isti'mal at-tabib al-haziqi la isti'mal al-akhraqi alladhi yadhunnu anna kulla shay'in min al-adwiyati salihun li kulli maridin kaifama kana. Wa nahnu nazkuru, dan kami akan menyebutkan asbab raja, sebab-sebab raja, sebab-sebab harap, litusta'mala, supaya dipakai ia fi haqqil ais, pada hak orang yang putus asa, aw fi man ghalaba alaihil khawfu, atau pada orang-orang yang menguasai atasnya oleh rasa takut, iqtidaan, untuk mengikuti, bi kitabillahi ta'ala, dengan kitab Allah, wa sunnata rasulih, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahuma mustamilani 'alal khaufi war raja'i jami'an, maka bahwasanya keduanya meliputi atas khauf dan raja keseluruhannya. Berikut ini kita akan mempelajari, atau Imam Al-Ghazali ini akan mempelajari kita cara menguatkan harap. Nazkuru asbabar raja, akan disebutkan sebab-sebab timbulnya harap. Litus ta'mala, supaya dipakai. Jadi ini jaka kayak ubat. Ubat ini dipakai untuk siapa? Pertama, fi haqqil aisi, pada hak orang yang putus asa. Jadi orang yang sudah merasa putus asa daripada rahmat Allah, itu perlu diobati. Nah, ubatilah dengan obat harap nang akan dipelajari berikut. Atau nang kedua, nang penting benar juga diobati dengan obat harap ini, fi man ghalaba alaihil khaufu, kadapang amun putus asa cuma khaufnya sudah berlebih-lebihan. Nah, sehingga harapnya itu mungkin terlalu sedikit, ada tapi terlalu sedikit, atau tadi malah nang hilang sama sekali sehingga masuk ke dalam putus asa daripada rahmat Allah. Nah, nang jangan sampai ini nang diingatakan lah, penting juga nih, nang jangan sampai diberi ubat ini orang nang sudah magrur, ngaranna orang nang tertipu,
orang nang merasa aman daripada siksa Allah. Orang nang kadada lagi khauf, tetapi sepenuhnya rajanya sudah 100%, khaufnya malah 0%, ditambahi pulang nang ini makin bebanget penyakitnya. Jadi itu aja hati-hati. Karena disebutkan pada pengajian nang lalu, orang nang kayak itu diberi obat nang ini, itu bukan jadi obat tetapi jadi racun. Iqtidaan, jadi kenapa maka obat ini disampaikan, diberikan oleh Imam Ghazali. Walaupun tadi ada kemungkinan kan disalahgunakan orang tadi, orang nang seharusnya kada diberi lalu umpat memakai ini malah jadi racun. Nah, karena sebenarnya kayak itu, karena iqtidaan bi kitabillah, mengikuti Allah sudah memberi obat harap tuh di dalam Al-Qur'an banyak, di dalam hadis wa sunnat rasulih banyak. Nah, jadi tinggal kebijaksanaan kita aja lagi. Jadi ini memang bagus, memang penting, tetapi diingatkan jangan sampai salah resep, jangan sampai salah memberikan kepada pasien nang kada berhak. Nang hasilnya itu bisa menambah rusak, menambah banget penyakitnya. Jadi bukan salah obatnya, tetapi salah dokter lah nang kada ahli. Atau bahkan sebenarnya kada boleh juga disambatakan dokter lah mennya kada ahli itu ya dokter palsu sabujurnya. Atau kayak itulah juga ulama nang bujur. Ulama nang bujur sebagaimana disebutkan terdahulu itu ada perkataan Sayyidina Ali ya, kalau lah innamal alim alladzi la yuqannitun nas min rahmatillah wa la yu'amminuhum min makrillah. Ulama itu orang yang bisa memberi resep sesuai dengan penyakit pasiennya, sesuai dengan keperluan pasiennya. Nah, karena fa'innahuma, karena di dalam Al-Qur'an, di dalam hadis mustamilan, itu Qur'an isinya meliputi dua macam ini. Alal khaufi war raja jami'an. Ada ayat-ayat nang menakutkan, ada ayat-ayat nang memberi harapan. Hadis kayak itu juga. Li'annahuma, karena kedua-duanya itu baik asbabul khauf atau asbabul raja, sebab-sebab takut, sebab-sebab harap, itu li'annahuma, karena kedua-duanya, bukan maksudnya kedua-duanya itu Quran dan hadis, itulah jami'ani, itu mengumpulkan li asbabis syifa. Karena Quran dan hadis itu mengumpulkan bagi penyebab kesembuhan. Kesembuhan itu artinya bagi orang nang berataan, orang nang kalau kebanyakan khaufnya ya ditambahi rajanya, orang nang sudah banyak rajanya tapi kurang khaufnya ditambahi khaufnya, sehingga berataan sehat, berataan stabil. Fi haqqi asnafil marda, bagi hak segala golongan orang-orang yang sakit. Nah, nang penting di sini liyasta'milahul ulama'u, supaya memakai akan dia oleh para ulama. Nah, jadi ulama nang sebagai dokter ini itu nang harus bijaksana di dalam memberi obat, jangan sampai salah obat. Karena bila inya rusak itu gara-gara nang memberi obat ini nang tak salah. Obatnya jangan disalahkan, cuma nang memberi resep nang kada ahli, tajurungi resep nang baik tapi bukan kepada orang nang sesuai penyakitnya, maka jadi berbahaya. Jadi yang penting di sini liyasta'milahul ulama, supaya menggunakan akan dia oleh para ulama, alladzina hum warasatul anbiya, yang mereka itu adalah pewaris para nabi. Bihasabil hajati, nah, sesuai dengan hajat. Ini perlu dibanyaki khaufnya. Ini perlu dibanyaki rajanya. Ini perlu dibanyaki kedua-duanya. Nah, bisa kayak itu tak? Tergantung pasiennya tadi, kesimpulannya kayak itu. Isti'malat tabibil haziqi, sebagaimana menggunakannya oleh dokter yang pintar. Nah, jadi dokternya bukan sembarang dokter. Dokter harus pintar,
Apa ya kalau bahasa orang di kedokteran tadi ya memang ahli lah, dianalisa dahulu, didiagnosa ngarannya, diketahui dari segala sisi hanyar kayaknya diberi obat. Makanya kalau kita tuh lah ke dokter garing apapun itu diperiksa dokter macam-macam dulu, kadang langsung garing apa jurungnya obat, garing apa jurungnya obat, kadang kayak itu diperiksa darah biasanya nang pamulaan dulu periksa tekanan darah. Karena apa maka ini karena tekanan darah itu akan menentukan seapa kayaknya obatnya, apa perawatannya, nah tinggikah darahnya, rendahkah, kemudian kayaknya ditakuni keluhan-keluhannya macam-macam. Sudah itu kadang-kadang bahkan diambil darah pulang, diperiksa, dibawa ke laboratorium dan sebagainya, hanyar kayaknya diputusakan. Itu dokter nang ahli. Sama penyakit dua orang bisa aja belain obatnya. Kenapa dokter? Maka ini penyakitnya sama aja, maka belain obatnya ini tuha, nang ini ta'anum, nang ini jantungnya masih kuat, kawa diberi obat nang ini, ada nang ini jantungnya lemah, maka obatnya nang ini aja nang cocok. Kayak itu bisa kayak itu. Oh nang ini memang penyakit ini cumanya ada aritan nang lain, kata kawa diberi obat ini, harus obat ini makalahan. Dan seterusnya toh. Itu dokter nang ahli itu disebut at-tabibul hazik. Belain lawan pananambaan nang kada ahli. Nampak aja nang datang diberi itu aja, bilanya ada nang datang jurungi itu, ada nang datang jurungi itu, segala penyakit segala ini obat segala penyakit. Nah itu kada ahli ngarannya tah. Lasti'mal al-akhraq. Nah, bukan cara menggunakannya orang nang jahil. Al-akhraq itu ahmak. Bukan cara orang jahil. Kada ahli tapi hendak menambahi orang juga, hendak mengobati orang juga. Alladzi yadhunnu, nang si jahil ini mengira anna kulla syai'in, bahwasanya segala sesuatu, minal adwiyati, daripada obat-obat, salihun likulli maridin, itu sesuai aja bagi tiap-tiap penyakit, kaifa makana, bagaimanapun keadaannya. Penyakitnya A obatnya ini juga, penyakitnya B obatnya ini juga, segala penyakit sebuting itu aja, kada peduli umurnya berapa, sama aja takarannya sama. Ada penyakit bawaan yang lain-lain kada tahu kisah, itu kada berhak orang nangka itu jadi tabib. Ilmu ma'rifat itu nih contohnya, ilmu ma'rifat dilajarakan di tengah umum, barataan nang buta huruf dilajari itu juga, nang sudah lawas mengaji dilajari itu juga, nang belum sambahyang dilajari itu juga, nang masih ketujuh maksiat dilajari itu juga. Nah itu tanda bahwa itu dokter gadungan lah, itu ulama palsu, bukan ulama. Karena jangankan nangka kayak itu tadi, nangka ini nang sedang kita pelajari ini nang gasan menambah khauf, menambah raja, atau ya tuh hati-hati jangan sampai salah resep. Apalagi ilmu nang tinggi-tinggi, nang ilmu makrifat ngaranna ta. Lalu dilajarakan kepada orang awam, apalagi ya sampai karena syariat hilang. Itu nyata benar sudah palsu. Ini maksudnya mah ingat-ingatakan aja supaya nangka kayak itu dihindari lah. Wahalur rajai yaglibu bisyai'aini, hal atau sifat raja, harap nang ada di dalam hati itu akan menjadi kuat, akan bertambah-tambah, bisyai'aini, dengan dua perkara. Nah jadi kita ini sudah mulai masuk nih kepada pelajaran cara menguatkan harap, cara meningkatkan harap. Jadi mungkinlah kayak ini untuk lebih mudah lagi kita memahami kayak itu. Imam Ghazali kan mau umpamakan khauf dan raja, takut dan harap itu kayak sayap bagi seekor burung. Jadi nangaran sayap halar itu dua buting, kiri kanan. Nah burung ini hendak terbang,
menuju satu tujuan. Nang tujuannya tuh lumayan jauh lah. Dan modalnya tadi untuk sampai ke tujuan itu adalah kekuatan sayapnya ini. Nah itu dulu tuh lah. Jadi sayap ini akan dikepakkan, akan digerakkan supaya kuat terbang sampai kepada tujuan. Nah kayak itu aja dulu tuh. Nah makanya kesimpulannya aja nang penting itu adalah kaduduanya sayapnya itu harus kuat. Itu makalahan, itu syarat nang paling penting tuh. Kayak apa supaya sampai ke tujuan, bahkan amunnya kawa kayak apa supaya cepat sampai ke tujuan. Nah jawabannya adalah usahakan supaya kadudua sayapnya itu kuat. Apabila sabuting kuat, sabutingnya lemah. Nah kayak itu aja tuh lah, sabutingnya kuat, sabutingnya lemah. Nah itu kada normal tuh tarabangnya tah. Nang ini kuat mengepak, ada nang ini bebaya bagarak. Nah apa kira-kira nah? Ya kira-kira model tak putar-putar jadinya ya kayak kalayangan itu pire ngaranna tah. Pahabisannya bisa gugur. Karena harus kuat kedua-duanya, kada peduli nang kanan nang kuat, nang kiri nang lemah, nang kiri nang kuat, nang kanan nang lemah. Jadi itu lemah aja tah. Sabuting itu sudah kada kawa tarabang, kesimpulannya kayak itu aja. Apalagi nang sabuting rusak sama sekali, cacat, kada kawa bagarak, sakit kada kawa digarakakan, sabal aja bagarak nyata sudah kada tarabang. Nah itu kesimpulannya. Jadi nang sedang kita bicarakan ini kayak ini. Sabutingnya sudah kuat. Nah kayak itu sabutingnya sudah kuat, tetapi sabutingnya tadi lemah sama sekali. Inilah yang disebut ais, orang putus asa daripada rahmat Allah karena talalu nang kuat itu napa? Takutannya sudah talalu kuat berlebih-lebihan, sehingga harapnya itu malah kada ada sama sekali. Nah ini perlu diobati dengan obat harap tadi supaya nang lumpuh ini hidup kembali, kuat kembali sampai kayaknya kuat kedua-duanya. Ada nang sabuting lagi kasus nang kedua, takutnya sudah kuat benar, tetapi malah harapnya ini terlalu lemah bebaya ada. Nah ini pun perlu juga untuk menguatkan supaya menyeimbangkan dengan apa ngarannya, dengan khaufnya nang sudah kuat. Nah itu kesimpulannya nang sedang kita pelajari. Nah, jadi dua jenis inilah nang perlu dikuatkan. Nah sebenarnya sebenarnya kita tambahi lagi itulah, kita tambah satu kasus lagi. Ada orang nang kadu-duanya lemah. Nah ini ya kan bisa aja ada kadu-duanya kuat, ada sebelah kuat sebelah lemah, kan model kayak itu tadi tak. Ada nang lemah kadu-duanya. Amun nang kuat kedua-duanya, inilah nang dicari. Sebenarnya selesai sudah permasalahan nang dikehendaki itu kuat kedua-duanya. Tetapi karena ada dari satu sisi nang lemah kedua-duanya. Khaufnya lemah, rajanya lemah. Nah jawabannya napa? Sederhana aja juga, nang kaya ini perlu dikuatkan kedua-duanya. Pulang kayak itu tak. Jadi perlu bolehlah memakai nang kaya ini tadi nang sedang kita pelajari orang nang lemah kedua-duanya. Jawabannya bukan hanya boleh, disuruh. Tetapi syaratnya sabuting, jangan sampai nang ini aja nang dipelajari, karena untuk menguatkan takut pun perlu dipelajari juga supaya seimbang. Kan kayak itu. Jadi karena dari satu sisi orang ini lemah, rajanya perlu ditambahi ilmu raja. Tetapi karena dari sisi lain, inya khaufnya lemah juga, makanya perlu juga karena mempelajari penyebab kuatnya khauf. Nah kayak itu aja diingatkan. Ada nang sedang kita bicarakan ini kita berandai-andai, ada orang kalau takutnya sudah kuat, cuma rajanya aja lagi nang lemah atau bahkan rusak sama sekali. Nah ini nang perlu dikuatkan. Jadi kesimpulannya secara umum siapapun nang perlu menguatkan raja, nah ini kita akan memasuki pelajaran obat-obat penguat raja. Wahalur raja, keadaan sifat raja itu yaglibu itu akan menjadi kuat bisyai'aini dengan dua macam obat. Nang pertama ngarannya ahaduha al-i'tibaru. Al-i'tibar yaitu kita mengambil pelajaran dari sesuatu. Tentunya nih ada sesuatu kita perhatikan, lalu kita ambil pelajaran, lalu kita ambil kesimpulan. Nah bilanya sudah sampai kepada kesimpulan itu, maka akan kuatlah harap kita. Itu sabuting obatnya. Kemudian yang kedua, wal akharu
istiqra'ul ayati wal akhbari wal asari. Yang kedua itu mempelajari, meneliti ayat-ayat Al-Qur'an, kemudian hadis-hadis Rasulullah, kemudian perkataan-perkataan para ulama. Nah, nang berkaitan dengan raja. Nah, jadi dua macam ini kita ambil pelajaran daripada memperhatikan yang ada di alam semesta, kemudian kita perhatikan lagi ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis dan perkataan para ulama, sahabat, tabi'in, tabi'in, dan para salafus saleh yang berhubungan dengan raja. Nah, dua macam ini digabung, nah itu luar biasa hasilnya, insya Allah harap kita akan kuat. Nah, napa nang diharapkan pulang, napa nang diinginkan dari kuatnya harap atau tanda orang kuat harap, itu nang paling penting sebenarnya adalah rajin beribadat, cangkal beribadat, itu nang diharapkan. Ansa bagaimana kebalikannya, karena orang nang kuat khaufnya, kuat takutnya, itu menjauhi maksiat. Kada wani lagi mengerjakan maksiat. Kan dua macam ini jadinya nang utama. Jadi maksiat ampih sama sekali, beribadat rajin. Nah iya ini nangaran cepat kayaknya sampai ke tujuan. Napa tujuan kita? Tujuan kita adalah keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita adalah rahmatnya Allah. Tujuan kita adalah ampunannya Allah. Tujuan kita adalah surganya Allah. Nah, kayak itu tah. Dua macam khauf dan raja. Nah, sekarang kita mulai mempelajari obat untuk menguatkan raja atau harap. Amal i'tibaru, yang pertama tadi ngarannya i'tibar, mengambil pelajaran. Fahuwa, nah yaitu ayyata'ammala, bahwa memperhatikan oleh seseorang siapapun termasuk kita ini, kita perhatikan. Kenapa yang kita perhatikan? Ini tadi dari sini kayaknya kita ambil pelajaran. Jami'a ma zakarnahu, seluruh apa-apa yang telah kami sebutkan akan dia. Nah sayangnya lah kada disambat lagi di sini nih. Jadi ini harus membuliki pelajaran yang lalu ini. Ya ta'amal, perhatikan kembali, jami'a ma dzakarna, apa-apa yang telah kami sebutkan, fi asnafin ni'ami, pada berbagai jenis nikmat-nikmat Allah, min kitabis syukri, daripada kitab syukri nang sudah kita pelajari tadahulu, nang hanyar haja tuntung. Jadi sebelum kita mempelajari kitab khauf dan raja ini, kitab nang sebelumnya daripada Ihya nang keempat juga ngarannya kitab sabri was syukri. Nah, di situ disebutkan bermacam-macam nikmat Allah, dirinciakan. Itu Imam Ghazali ringkasnya kayak itu aja, menjelaskan maksud wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalaulah kamu menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak bisa menghinggakannya. Jadi kesimpulannya aja lah, nikmat Allah itu terlalu banyak. Nang di mana-mana aja tuh, nang di langit, nang di bumi, termasuk nang di dalam diri kita, di awak kita sendiri, itu nikmat Allah kada kawa dihitung terlalu banyak. Cuma di situ Imam Ghazali ma'anuakan apa ngaranya, membagi-bagi nikmat nang demikian banyak itu dibagi-bagi di dalam beberapa kelompok kayak itu. Salah satunya aja nih lah, salah satu daripada kelompok itu, nah yaitu nang berkaitan dengan makanan kita. Karena kita ini saben hari makan. Jadi contoh di antara nikmat Allah itu nang diberi Allah lawan kita makan. Nah lalu diperhatikan, makan itu kawa kita bagi dua pulang lah, dari sisi makanannya, barang aja makanan macam-macam nang kita makan, kemudian bagian di awak kita kayaknya nang mencerna makanan, itu berataan ulahan Allah. Nah, jadi misal nang di awak kita, nah itu diulah Allah Ta'ala. Pertama kita ada muntung, kemudian di muntung kita itu ada lidah, ada gigi, ada air ludah, macam-macam itu untuk ulah makanan tadi. Nang amun diperhatikan satu per satu, demikian luar biasa. Kemudian kayaknya masuk ke tenggorokan kita, lalu kayaknya masuk ke dalam lambung kita, di lambung itu diulah dan seterusnya, dari lambung itu kemana lagi perjalanannya, sampai kayaknya
jadi darah, jadi daging, jadi macam-macam, kemudian dipisah itu hampasnya dikeluarkan melewati pembuangannya. Itu seluruhnya adalah nikmat daripada Allah yang ada di tubuh kita. Kemudian kalau kita memandang dari sisi makanannya, tadi makanan yang kita makan itu dari mana-mana asalnya, ada garam di laut, asam di gunung, beras di pahumaan, macam-macam. Berapa banyak orang yang mengerjakan. Itu berarti seakan-akan mereka itu semuanya ditundukkan oleh Allah, gasan menyiapkan makanan nang sapiring nang ada di hadapan kita. Ketika kita menghadapi makanan sapiring, ada nasi di situ, ada sayur, ada iwaknya, ada sambalnya, macam-macam. Coba kita perhatikan berapa banyak nang digerakkan Allah, berapa pekerja, mulai nang begawi di sawahnya, kemudian nang baulah traktornya, orang nang bagian pembibitan, orang nang baulah pupuk, orang nang baulah irigasi, belum lagi nang lain-lain, nang iwaknya itu datang di manakah itu, nang mau ulah kapal di lautnya, nang mencari iwaknya, dan seterusnya kadakawa nang sampai uyahnya aja dah. Itu berapa banyakkah tenaga nang digunakan. Walhasil dasar wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Itu kesimpulannya. Amun kita perhatikan apa? Kita ini diliputi oleh nikmat Allah yang sangat banyak. Hatta idza alima, sehingga apabila dia mengetahui, sesudah memperhatikan tadi, la ta'ifa ni'amillahi ta'ala li ibadihi, kelembutan nikmat Allah, artinya nikmat nang halus-halus, nang luar biasa, li ibadihi, bagi hamba-hambanya fi dunya, di dunia ini, wa ajaiba hukmihi, atau hikamihi, dan keajaiban hikmahnya, allati ra'aha, yang dipelihara oleh Allah akan dia, fi fitratil insani, pada kejadian manusia, hatta a'adda lahu fid dunya, sehingga menyediakan Allah di dalam dunia ini, kullama huwa daruriyun lahu, setiap disediakan Allah. Kalau kita perhatikan di dunia ini, segala yang memang sangat penting bagi kita, fi dawamil wujud ka'alatil giza, seperti diulahkan Allah pada berkekalan wujud kita, seperti alat-alat pencernaan makanan. Wa ma huwa muhtajun ilahi, dan apa-apa nang kita berhajat kepadanya. Jadi ada daruri, ngarannya tulah nang paling penting, kebutuhan paling primer. Kemudian ada nang di bawahnya, nang sekunder, ngarannya nomor 2, ngarannya muhtajun ilahi, kal asabi wal azfar, diulahkan Allah. Kita perhatikan tangan kita, jari-jari kita atau kayak apa, diulah Allah 5 dengan bentuk nang kayak ini, dengan lipatan-lipatannya, dengan kuku di ujungnya, dengan bentuknya nang sabuting ibu jari berhadapan dengan 4 jari-jari nang lain. Kemudian nang ketiga, wa ma huwa zinatun lahu. Jadi ada daruriyun, ada muhtajun, kemudian ada zinatun. Kan daruriyun tadi kadakawa kada luar biasa penting, seperti alat pencernaan. Amunnya kada alat pencernaan, kadakawa makan kita, kadakawa hidup. Adapun nang kayak jari-jari dan lain-lain itu penting juga, cuma kada sepenting itu muhtaj ngarannya tah nang kedua, yaitu diulahkan Allah. Bahkan akhirnya sampai nang kada penting sama sekali, dalam artian ya biar kada ada ya kada apa-apa juga, tetapi zinatun, tapi itu membaguskan, diulahkan Allah juga pulang, kastiqwasil hajibain. Contohnya aja seperti bentuk melengkungnya apa ngarnya alis, kaning kita menyebut bulu di atas bulu mata, di atas mata kita toh. Itu melengkung nang kayak itu tadi geus napa garang? Itu sakadar untuk napa? Supaya kelihatan indah. Allah tuh mau ulahkan kayak itu sampai nang kayak itu diulahkan Allah, jadi nang sangat penting, nang pendukung, kemudian nang sakadar perhiasan bener aja. Atau contoh nang lain, waqtilafi alwanil ainain, kita perhatikan bersalah-salahan, berbeda warna mata manusia. Mata nih balain-lain geus apa garang, padahal jakanya misal hitam putih bener aja tuh ya, nang penting kan mata tuh geus melihat. Tapi karena Allah ada maulahkan, ada nang matanya itu biru, ada nang matanya hijau,
ada nong matanya kuning, macam-macam lagi kalau lah warna mata tah. Gasan apa itu belain-lain, sebenarnya itu cuma sekadar keindahan benar aja. Wa humratis syafatain, diulah Allah napa berwarna merah bibir. Nah, seandainya kada diulah Allah merah ya kada apa-apa juga, nang penting beisian bibir kawa bepandir kawa makan. Nah, tetapi Allah mau ulah kenapa? Karena dengan merah itu keindahan. Wa ghairu dzalika, dan yang lain-lain daripada itu, mimma kana, daripada apa-apa yang la yansalimu, tiada berkurang, tiada hilang. Yansalimu artinya yang kusuk au yafutu. Yang kusuk berkurang, yang yafutu hilang sama sekali. Berkurang kada apalagi hilang, bifaqdihi dengan ketiadaannya, gharadun maksudun, tujuan nang dimaksud. Artinya tujuan tercapai aja tanpa itu, ya itu diberi Allah Ta'ala juga untuk keindahan. Wa innama kana yufawitu, hanya saja nang dihilangkan dengan dia itu maziyata jamalin, yaitu kelebihan keelokan benar aja, keindahan kurang bagus. Fal inayatul ilahiyah, maka perhatian Allah, perhatian Tuhan, idza lam taksur, apabila tiada kurang, an ibadihi, daripada hamba-hambanya, fi amsali hadhihi daqaiq, pada seumpama yang halus-halus seperti ini, hatta lam yarda, sehingga tidak ridha Allah Ta'ala li ibadihi, bagi hamba-hambanya, antafutahum, bahwa luput daripada mereka itu al mazayid, tambahan-tambahan, wal mazaya, kelebihan-kelebihan, fi zinati, baik di dalam perhiasan tadi, wal hajati, ataupun nangaran hajat, kaifa yarda, bagaimana Allah ridha, bisyaqihim ilal halaki, dengan mengapa ngarannya, menghalau mereka kepada kebinasaan al muabbad, yang kekal selama-lamanya. Kadenya pang, nah kayak itu tah, amun sampai urusan nang halus saja tah, kita kemudian nak kainin lah nang sederhananya toh kainin. Ada seorang ibu nang kada membiarkan anaknya nang lagi halus tah guring dengan bantal nang karas. Jadi bantalnya tuh mesti bantal nang lembut, dipilihkan jauh, mau kada bebantal, kada ridho, kada senangnya. Bebantal aja kada hakun bantal biasa, bantalnya mesti bantal nang lembut. Kemudian harus pakai salimut, kada cukup dengan salimut bener aja, salimutnya harus harum makalahan, harus bersih makalahan. Bahkan dikalambui pulang, macam-macam lagi lah, diandaki harum-haruman dan sebagainya. Masa ibu nang kayak itu kita melihat, kira-kira aja tuh tega lah inya, sampai hatilah melempar anaknya itu ke dalam timbunan api. Nah modelnya kayak itu, jawabannya kadanya mungkin pang kayak itu tuh. Inya melihatkan anaknya digigit nyamuk aja kada ridho, kada senang. Inya melihatkan anaknya sakit gulu taguring aja kada senang. Kayak itu perbandingannya. Kayak itulah Allah Ta'ala tadi tuh, amun kita perhatikan apa, perhatian Allah tuh lawan kita di dunia, sampai urusan nang kecil-kecil disediakan Allah. Kan kita tadi itulah makan, coba kita lihatin makanan kita hari ini aja nah. Kita lihatin makanan, kan nang penting benar asal ada nasi lawan iwak lah, anggap kayak itu tah. Coba perhatikan diberi Allah napa apa makanan kita, sampai nang sebenarnya kada penting, diberi sambal, diberi kicap, diberi napa apakah lagi tah. Nang diberi sayur ini sayur itu, kan cukup sapasal aja, pada cukup sabuting aja sayur tuh cukup aja. Cuma kadang-kadang sayurnya di mangkok kita, di situ ada waluhnya, di situ ada bayamnya, di situ ada kacangnya. Kada cukup dengan sayur bening aja, tambahi pulang besantan supaya nyaman. Dibuatin talo pulang sabiji, nyaman. Napa yuk maka kayaknya itu perhatian Allah lawan kita tuh, sampai nang remeh temeh ngarannya tah, sampai nang napa yuk tetek bengek ngarannya nang labihan nang kecil-kecil ya tuh diurusi Allah Ta'ala, kita diberi Allah. Ini Allah nang demikian perhatiannya kayak ini. Kayak apa yuk kira-kira sayangnya lawan kita. Ini supaya maulah harap kita ganal tadi. Ada kisah lah kekanakan
pisah lawan mamanya kayak itu atulah beberapa waktu sampai akhirnya bertemuan. Non itu di tengah peperangan di zaman Rasulullah kisahnya. Jadi ketika si anak nang lawas tapisah mamanya tapisah tadi itu mamanya bukah menyasah nang anak bukah lalu berpelukan lalu betangisan sampai sahabat-sahabat nang melihat itu meneteskan air mata antar haru melihat demikian kasih sayang seorang ibu terhadap anak. Lalu ujar Nabi lawan sahabat tonang melihat seandainya ibu itu tadi betamuan lang lagi menggendong anaknya toh melihat timbunan api kira-kira toh tega lah sampai hatilah purunlah ibu itu melempar anaknya ke dalam timbunan api tadi. Ujar sahabat kada mungkin ya Rasulullah. Napa kata-kata Rasulullah, ketahuilah bahwa Allah lebih sayang kepada orang beriman daripada ibu itu terhadap anaknya. Kaifa yarda bisyaqihim ilal halakil mu'abbad. Bagaimana mungkin Allah Ta'ala ridha menghalau mereka hamba-hambanya yang disayangi tadi ilal halakil mu'abbad kepada kebinasaan nang berkekalan. Napa maksudnya? Dalam kekal di dalam api neraka. Bal idza nazara, bahkan nah ini menambah lagi nih, menambah kuat harapan kita nih. Idza nadharal insanu, apabila memandang oleh manusia nadharan syafian dengan pandangan yang mencukupi nang bujur-bujur lah diperhatikan pandangan nang meliputi alima. Syafian itu kan asal menyembuhkan lah. Mengetahuilah dia anna aktsaral khalqi, bahwasanya kebanyakan manusia. Nah ini berpandar kebanyakan kadapang amun 100% tak. Cuma mungkin lebih daripada 90%, bahkan mungkin mencapai 99% lah. Qad huyyi allahu asbabus sa'adati fid dunya. Itu sudah disediakan Allah bagi mereka itu sebab-sebab kebahagiaan di dalam dunia. Kebanyakan manusia itu disediakan Allah sebab-sebab supaya inya bahagia di dunia. Ada pang orang tuh nang memang beisian penyakit napa kayak itu tuh berat mulai dalam parut atau seterusnya yang sudah lahir lalu karena penyakit sehingga inya kada kawa menikmati kenikmatan dunia. Cuma nang ada itu kan jarang-jarang sedikit benar persentasinya. Nang boleh jadi tadi dari seluruh manusia itu kada sampai 1%, mungkin 0,0 sekian persen. Cuma secara umum kebanyakan kita lihat kawa menikmati kesenangan dunia. Hatta innahu, sehingga bahwasanya dia yakrahu, sehingga dia itu benci al-intiqala minad dunya bil mauti, sehingga mereka itu benci berpindah daripada dunia dengan sebab kematian. Nah itu kebanyakan manusia kebanyakan manusia kalau kita perhatikan indah mati. Amunnya kawa badudi-dudi aja. Berarti apa berarti masih menikmati lagi di dunia nih, masih menikmati. Walaupun kadang-kadang kisah jar guru bahari ada orang berdagang ubat kalau kada salah nih di pasar Martapura aja sih deh. Kesimpulannya di antara kata-katanya tuh nyenang Tuhan mati, nyenang anum mati, dokter pun mati, polisi mati, tentara mati, tuan guru mati. Jadi ketika ada nang berucap kakan-kakan di panontonnya nih, pian pang ya. Nah jawasin aku berdudi aja sih dan kayak itu. Artinya apa? Artinya tadi ya rata-rata lah kebanyakan manusia mungkin amun sudah urusan mati kaina aja berdudi aja, artinya masih rami aja lagi di dunia. Kenapa? Karena menganggap dunia ini masih sebagai tempat kawa
Minimal ada harapan lah kita kawa masih bersenang-senang di dunia, kawa benyaman-nyaman. Paling kada masih kawa menikmati kesenangan dunia. Bal idza nazara al-insanu nazran syafiyan alima anna aktsaral khalqi qad huyya lahu asbabus sa'adati fid dunya hatta annahu yakrahul intiqala minad dunya bil maut. Wa in ukhbira bi annahu la yu'adzabu ba'dal maut abadan masalan. Bahkan nih seandainya nih diberitahu bahwasanya dia tidak akan disiksa sesudah mati selama-lamanya umpamanya. Ini kita misalnya nih lah ada orang memadahkan amun pian mati dikubur pian nyaman insyaallah. Di kubur pian sudah disiapakan satu kebun daripada kebun surga. Lalu pian diberi tawaran hendak mati saat ini ya atau kaina-kaina aja kah? Kaina-kaina aja dulu. Cuma simpaniakan aja itu kesan aku. Cuma matinya kaina dulu. Maksudnya kayak itu tah. Itu padahal sudah nyata nyaman tuh, apalagi nang belum tentu nyaman nih makinnya. Ini nang seandainya nyata nyaman tuh ya tuh masih takutan. Artinya apa? Tadi artinya bahwasanya Allah menyediakan di dunia ini sudah disediakan Allah kesenangan gesan kita. Walaupun ini hati-hati nih lah jangan sampai tertipu di nang kain tadi nah. Aulayuh syaru aslan. Bahkan dia kada dihasyar, kada di apa ngarnya kada dikumpulkan di padang mahsyar. Langsung aja nya di ini antara dua inilah pahamannya layuh syaru aslan inilah kada dihalau ke padang mahsyar langsung ke surga bisa, atau inya ketika mati langsung kada ada sama sekali hilang sehingga kada ada lagi siksa di situ walaupun kada ada juga lagi surga. Nah kayak apa bilanya mati habis kayak binatang kayak ayam kayak sapi kayak kambing. Nyakawaji sapi kayak ini aja pang dulu disumbelih aku rame lagi padahal sekadar makan rumput bener ya tuh indah juga mati. Nah itu perumpamaan dia pulang lah. Falaisat karahatuhum lil adam, maka tiadalah kebencian mereka kepada ketiadaan illa kecuali li anna asbaban ni'am. Ini aja penyebabnya kenapa yuk maka orang indah mati tadi karena sebab-sebab nikmat itu aglabu la mahalata, bahwa sebab-sebab nikmat itu lebih kuat tiada boleh tidak. Artinya kemungkinan kita merasakan nikmat lagi di dalam dunia atau menikmati rame lagi. Dan makanya kan persentase orang nang bunuh diri lah anggaplah muyak sudah di dunia itu jarang-jarang sedikit benar persentasinya daripada nang indah mati. Dan orang nang hendak mati itu pun karena kasus-kasus tertentu nang sudah terlalu berat bagi mereka atau hanya hendak bunuh diri karenanya menganggap kada ada lagi solusi. Walaupun bunuh diri itu salah. Wa innamal ladzi yatamannal mauta nadirun. Orang nang berangan-angan mati itu sedikit benar, jarang benar. Ya tadi orang nang hendak bunuh diri, nang banyak nih hendak dibunuh orang buka. Jarang makanya hendak bunuh diri. Summa la yatamannahu, dan kemudian tiada berangan-angan orang nang hendak mati tadi illa fi halin nadiratin, kecuali pada keadaan-keadaan nang jarang-jarang. Wa waqi'atin hajimatin gharibatin, atau peristiwa nang menyerang dalam keadaan langka. Artinya kada kasus-kasus biasa. Fa idza kana halu aktsaril khalqi fid dunya, maka apabila keadaan kebanyakan manusia di dunia ini al-ghalibu alaihi, yang kuat atasnya al-khairu wassalamah, kebaikan dan keselamatan di dunia inilah. Jaka kaya tadi nang normal lawan nang cacat, lebih banyak nang normal. Nang sehat lawan nang garing, lebih banyak nang sehat. Ya kalau lah nang bemakanan lawan nang kalaparan, lebih banyak nang bemakanan. Nang bahagia nang tatawa lawan nang menangis, banyak nang tatawa. Nah apa artinya? Artinya kayak itulah Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala itu demikian besar, demikian luas. Fasunnatullahi,
la tajidu laha tabdilah, maka sunnah Allah tidak engkau dapatkan baginya perubahan. Kayak itulah memang sunnah Allah. Maksudnya kayak itu Allah di dunia memperlakukan, kayak itulah kayak kelakuan Allah di akhirat. Ringkasnya aja pertanyaannya kayak itu, nah di akhirat itu kayaknya banyak nyamannya, banyak sakitnya kah? Jawabannya banyak nyaman daripada sakitnya. Nah, makanya ada di dalam hadis qudsi itu sabaqat rahmati ghadabi, ujar Allah Ta'ala, telah mengalahkan oleh rahmatku akan kemarahanku. Nah, jadi nengaran kemarahan Allah itu memang ada, tapi itu kalah dibanding dengan rahmatnya Allah. Fal ghalibu amrul akhirati, maka nang banyak, nang menguasai daripada urusan akhirat, hakadha yakunu, demikianlah juga keadaannya, li anna mudabbirad dunya wal akhirati wahidun, karena nang mengatur dunia dan yang mengatur akhirat itu adalah satu, yaitu Allah. Makanya kita ini pulang ini kembali kepada kita, disuruh berakhlak dengan akhlak Allah. Kita nih disuruh berakhlak dengan akhlak Allah. Kenapa? Kasih sayang. Nah itu aja. Jadi kita ini disuruh juga supaya umpatan kayak Allah Ta'ala juga berakhlak dengan akhlak Allah. Napa? Akhlak Allah yaitu kasih sayang. Takhallaqu bi akhlaqir rahman, berakhlaklah kalian dengan akhlak Tuhan yang maha kasih sayang. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus Allah napa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, jadi kita ini penting supaya memahami ini, Allah itu nang nampak meliputi, nampak disebarkannya di mana-mana, mulai di dunia, di dalam kubur, di padang mahsyar, di akhirat, itu nang menonjol, nang menyolok rahmat kasih sayang. Nah, di dunia terasa rahmat Allah. Nah, makanya Rasulullah tadi diutus Allah napa? Rahmatan lil alamin. Nah, cuma kita mungkin kadang-kadang sebahagian kita ini nang kekurangan rahmat, nang asa sarik aja melihat orang, asa muar aja melihat orang, asa hendak masuk neraka aja orang berataan, cuma kita aja nang hendak ke surga. Itu kita nang kekurangan rahmat kita. Makanya lah itu kalau di sebahagian pondok pesantren adalah itu pamulaan benar bilanya santri masuk sekolah tah itu dilajari oleh gurunya ketika mulai belajar hadis. Ada ngarannya hadis musalsal bil awaliyah, itu irhamu man fil ardi arrahimuna yarhamuhumur rahman. Orang-orang nang kasih sayang yarhamuhumur rahman, mereka itu akan mendapat disayangi juga oleh Tuhan nang kasih sayang. Irhamu man fil ardi, sayangilah seluruh orang nang ada di bumi. Nah, di sini nih nang penting nih untuk diperhatikan, terutama di zaman kita wah ini nang pina banyak bahwal aja nih, banyak saling sedikit-sedikit diaduakan ke polisi. Nang ini kayaknya maaduakan, nah ini balas maaduakan, pencemaran nama baik, napa apakah ngarannya nah? Kita penuh dengan kebencian, penuh dengan kecurigaan, berusaha untuk menyakiti, berusaha untuk menyalahkan, kadakawa memaafkan. Ini penting mungkin untuk dipelajari lagi hadis ini. Nah, irhamu mamfil ardi. Mamfil ardi itu umum, luas, seluas-luasnya. Bukan hanya kita sesama orang Islam aturannya, tetapi sesama bangsa, sesama manusia di dunia. Kayak itu kasih sayang. Itu nang diajarkan oleh Rasulullah, itu nang dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tetapi kita tadi papadaan orang Islam pina belain pendapat sedikit saja saling bermusuhan, saling hujat menghujat. Jadi mungkin perlu lagi nih untuk diperhatikan rahmat. Rahmat itu perlu diperluas. Biasalah perbedaan tadi berataan ini berbeda-beda. Jaka kayak anak tadi itulah belain lain saikung cuma nengaran sabarataan anakku kusayangi aja. Model kayak itu.
berbeda-beda pendapat, berbeda-beda mazhab, berbeda-beda golongan, barataan hamba Allah, barataan disayangi Allah. Cuma kitanya aja karena kita kada paham, karena kita sempit pemikiran kita, lalu kita penuh kebencian, menganggap ini musuh, kada kawa kita bertoleransi, intoleran ngarannya, istilah orang wahina ini perlu kita perbaiki, perlu kita bujurakan. Jadi sebagaimana di dunia ini nang terasa rahmat, maka kayak itu kalau kita perhatian tuh ada di dalam sebuah hadis disebutkan kayak itu, ujar Allah Ta'ala, rahmat itu aku bagi 100. Satu itu diturunkan di dunia, lalu dengan rahmat nang satu inilah saling berkasih-kasihan antara seluruh makhluk, sampai binatang buas itu sayang lawan anaknya, kada menyakiti lawan anaknya, itu daripada rahmat nang satu nang kita pakai nang kayak ini tadi dan masih aku siapkan ujar Allah 99 ku tinggal gasan di akhirat. Kayak apa kira-kira luasnya rahmat Allah kayaknya di akhirat tah. Amun nang satu aja kita merasa kayak ini tadi demikian besarnya rahmat Allah. Kayak itu pulang tuh cara memahamnya nih. Ini insya Allah tadi sekali lagi tujuannya adalah untuk menambah roja kita, menambah harap. Jangan sampai kita putus asa daripada rahmat Allah. Fal ghalibu amrul akhirati hakadha yakun li'anna mudabbirad dunya wal akhirati wahidun. Sebagaimana di dunia kayak ini, maka di akhirat pun kayak itu juga, karena nang mau urus dunia, nang mau urus akhirat, iya satu Allah Ta'ala juga. Kayak itulah sifat Allah kada berubah, mulai di dunia, mulai di kubur, di padang mahsyar, di akhirat. Nangaran Allah itu huwallahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malikul quddus salam al-mu'minul muhaiminul azizul ghaffar. Wahwa ghafurun, dia itu adalah ghafur, maha pengampun, rahim, kasih sayang, latif, lemah lembut, bi'ibadihi dengan seluruh hamba-hambanya, muta'attifun alaihim, kasih sayang, lemah lembut atas mereka. Fahadha, maka seperti ini, idza tu'ummila, apabila direnungkan, haqqat ta'ammul, sebenar-benar merenungkan, qawiya bihi asbabur roja, maka kuatlah sebab-sebab harap. Bahwa insya Allah tuh kita itu dapat rahmat Allah tuh dapat. Aku berdosa banyak, ya dosa itulah tadi nangkaina dengan luasnya rahmat diampuni Allah Ta'ala, diterima tobat kita. Jadi nang diharap dengan kuatnya harap kita ini, maka kayaknya kita semakin rajin beribadat, semakin cangkal beribadat. Itu nang diharapkan dah. Dan kenapa? Karena apabila kita tuh dapat rahmat Allah, lalu kita masuk ke dalam surga, kasugihan kita nang kekal itu seberapa banyak sangu kita. Jadi ibadat nang penting banyak hak ibadat, insya Allah tak pakai aja, insya Allah payu aja. Namunnya kita nih besar harapan kita, ada orang hendak membawa kita misalnya ke Makkah, misalnya dalam keadaan normal, ayo simpani banyak-banyak duit rial, insya Allah kayaknya nangaran rial tuh tak pakai aja di Makkah. Modelnya kayak itu. Wa minal i'tibari aidan. Nah, itu tadi ngaran i'tibar yang sedang kita pelajari. Ini i'tibar tadi mengambil pelajaran tadi. Dan yaitu mengambil pelajaran daripada kelakuan Allah terhadap hamba-hambanya di dunia, lalu kita ambil pelajaran kayak itulah karena kelakuan Allah terhadap hamba-hambanya di akhirat. Wa minal i'tibari aidan, ada lagi satu lagi mengambil pelajaran juga, yaitu an-nazaru fi hikmatis syariati, yaitu memandang di dalam hikmah rahasia syariat agama Islam. Nah kayak apa? Wa sunnatiha, dan sunnahnya di dalam agama Islam, fi masalihid dunya, pada kemaslahatan dunia. Jadi kita ini nang diatur Allah
di Quran, diatur Rasulullah di dalam hadis, itu bukan hanya urusan agama, tetapi urusan dunia pun diatur juga. Nah ini dulu itulah agama kita itu bukan hanya mengatur urusan akhirat, tetapi urusan dunia diatur. Nah, maksudnya urusan dunia itu apa? Ya sampai cara masuk WC aja kita dilajari. Ya kalau lah ada qadha hajat, hendak guring, ada bacaannya dan seterusnya. Wa wajhur rahmati lil ibadi biha. Nah, lalu perhatikan segi rahmat bagi hamba-hamba Allah dengan dia. Nah, di dalam urusan dunia. Hatta kana ba'dul arifina. Sehingga adalah sebahagian daripada orang arifin, wali-wali Allah inilah, yara, mereka itu melihat ayatal mudayanati, ayat utang piutang, fil baqarati, di dalam surah Al-Baqarah. Jadi ada di dalam surah Al-Baqarah itu parak habis sebelum amanah Rasul, atau beberapa ayat sebelum amanah Rasul itu ada ayat mudayanah ngarannya, ayat idza tadayantum, salah, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh dan seterusnya. Itu ayat paling panjang di dalam Al-Quran. Ayat saling panjangan betatangah halaman. Hanya ada pewakapannya. Nah itu ngarannya ayat mudayanah. Nang isinya itu apa? Isinya itu adalah maatur malajari cara kalau kita terjadi utang piutang. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalim musamman faktubuh. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu melaksanakan utang piutang sampai waktu yang tertentu, maka tulislah utang piutang itu. Jadi mun kita nih mau hutangi orang, berapa ikam berhutang 1 juta. Wai HP ikam rencana bayar 2 bulan. Nah berarti hari ini tanggal 2 Februari, insya Allah ulun bayar kena tanggal 2 April. Nah kita tulislah. Nah kayak itu tuh aturannya nang bujur dilajari Allah kayak itu. Jadi kita ambil kertas, kita tulis bahwa sebagai pihak pertama ngaran ini, alamat ini, kemudian telah memberi hutang kepada pihak kedua ngarannya ini, jumlah hutangnya sekian, dan di dalam perjanjian ini pihak kedua akan bayar kepada pihak pertama pada tanggal sekian tanpa bunga. Hanya kada boleh bang bunga. Kemudian di situ ada tanda tangan kita nang mau hutangi, kemudian ada tanda tangan nang tahutang, kemudian ada tanda tangan 2 orang saksi. Kan kayak itu peraturannya di dalam agama kita tuh. Lalu di situ bahkan diatur seandainya 2 orang saksi kada ada lelakian, maka diganti dengan 2 orang, 1 orang laki-laki, 2 orang perempuan. Kayak itu anunya tah peraturannya. Jadi napa nang diambil pelajaran dari situ? Ya tibar tadi tah. Menurut ba'dul arifin, ayatul mudayanah fil Baqarah itu min aqwa asbabir raja. Itu adalah diantara sekuat-kuat penyebab harap kuat. Nah, napa? Faqila lahu. Lalu ditanyakan orang, wa ma fiha minar raja, mana inya di dalam ayat itu tentang raja, di mana bagiannya? Faqala. Nah, ini jawabannya nih. Ad-dunya kulluha qalil. Itu nang pertama dahulu, dunia sabarataan nih, segala nang ada di dunia, berapa banyak duitnya di dunia, berapa banyak emas, perak dan sebagainya, permata dan sebagainya, kumpulakan saduniaan segala isinya, itu nilainya sedikit dibanding dengan akhirat. Kada apa-apa aja sabuting pako, ada pako di tawing, gasan menggantung kunci kontak. Orang di akhirat cuma kada kunci kontak bang, bacaannya itulah gasan menggantung cambuk, kuda tunggangan. Orang di akhirat itu khairun minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia seisinya. Berarti dunia seisinya itu kecil, kada ada nilainya dibanding lawan akhirat. Kemudian warizqul insani minha qalil. Kemudian rezeki manusia daripada dunia nang sudah sedikit tadi bang. Coba dunia tadi keseluruhan sedikit, rezeki kita bang mulai kita lahir sampai mati daripada dunia sangat sedikit.
Kalau dunia tadi aja sudah bernilai 1, maka rezeki kita daripada dunia itu adalah 0,00000000 saling banyakkan nolnya hanya 1. Kan apa ada rezeki kita total seumur hidup kita nah. Kan dibanding lawan kekayaan yang ada di dunia kada ada artinya. Kemudian wadaino, nah itu situ aja nah hati-hati membaca tulisnya antara ad-din lawan dain itu di situ tulisannya sama. Dan cuma kita tinggal mengira-ngira nang mana nang dibaca dain, nang mana nang baca din. Dain artinya hutang, kalau din artinya agama. Nah nang di sini dibaca wadaino, qalilun an rizqihi, utang itu adalah sedikit daripada rezekinya. Artinya sebahagian daripada rezeki kita itu ada nang kita dapat secara kontan, tetapi ada nang melewati hutang dahulu. An persentase hutang daripada keseluruhan rezeki kita itu secara umum cuma sedikit. Nang hutang jaka kayak kita makan di warung, kira-kira banyak nang bayar, amunnya hutang juga ya pernah mungkin tapi jarang, atau kita nukar beras kebanyakan kontan, cuma ada wayahnya kada ada beberes duit, kada ada tapak sawah hutang, cuma kan jarang-jarang dan seterusnya. Walhasil hutang daripada rezeki kita nang sudah sedikit tadi cuma sedikit pulang persentasinya. Fanzur, sekarang dari itu jadi berarti hutang itu cuma sangat sedikit. Tetapi perhatikan ketika Allah mengatur tata cara utang piutang demikian panjang ayatnya, itu menunjukkan bahwa Allah memperhatikan urusan nang sangat sedikit. Nang model jaka kaya kada penting tuh nang liwar kada pentingnya tuh diurusi Allah. Apalagi nang lebih penting, nang lebih besar lagi, nyata benar diperhatikan Allah benar lawan kita. Jadi paribasnya tuh urusan kita nang sedikit ya tuh diurusi Allah bujur-bujur, apalagi kena urusan nang besar-besar. Amun anggaran urusan nang cager masuk neraka apa kayak apa, makinnya kena diurus oleh Allah kita, supaya kita selamat. Fanzur, maka perhatikan, kaifa anzalallahu ta'ala, bagaimana Allah ta'ala menurunkan fihi pada masalah hutang, atwala ayatin, sepanjang-panjang ayat, liyah dia abdah, supaya memberi petunjuk kepada hambanya, ila tariqil ihtiyat, kepada jalan ihtiyat, berhati-hati, bihibzi daini, pada memelihara utang. Padahal hutang tadi tuh baik kita menghutangi yan kada terlalu banyak benar juga daripada rezeki kita. Atau kita hutang ya sedikit saja juga ya tuh diurus Allah. Pakai fala yahfazu dinahu. Nang di sini nang din lah. Bagaimana Allah kada memelihara agamanya, alladzi la iwadallahu minhu, nang tidak ada ganti daripadanya. Jadi inilah nang ngarannya menguatkan harap kita berdasarkan ngarannya iktibar, mengambil pelajaran dari satu peristiwa, diambil pelajaran untuk peristiwa yang lain. Al-fannusani, kemudian bahagian yang kedua, istiqra'ul ayat wal akhbar, itu mempelajari hadis, Quran dan hadis dan perkataan ulama. Insyaallah kena yang akan datang kita akan memasuki itu. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah dan sebagainya yang sedang melanda segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi wa alibaitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار، نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا يحبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركة علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره بجميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله.